Il y a deux types de gens qui souffrent dans ce monde. Ceux qui souffrent d'un manque de vie et ceux qui souffrent d'une surabondance. En faisant en sorte de s'en faire de manière à ce que sciemment on abandonne notre liberté, notre volonté, notre destinée. Il faut que nous prenions conscience que nous sommes conditionnés sur une bulle de masse, renversant la machine mondialiste qui nous a servi. Le 21e siècle sera le siècle du renouveau, par le siècle de l'esclavage, par le siècle de la manipulation, et du racisme, et du fascisme, et de tous leurs autres modes de contrôle. Ça sera une ère où l'humanité pourra entendre sa voix pour quelque chose de pur, de juste. Car la démocratie libérale, les républicains conservateurs, jamais ne trouveront en place les contrats de l'obédience. Pour remporter le contrat plané et nous vanter les mérites de l'État corporatiste. La vérité est là, juste devant vous, mais elle nous la cherche sur un buffet de mensonges. J'en ai marre de cette vie, et il n'est pas question de faire des bouchettes. La résistance n'est pas futile. Nous allons gagner cette guerre. L'humanité est généreuse. Nous ne sommes pas des lâches, des incapables. Nous allons nous faire